Kiya bi kida dgiyaq ta hini sayang hiya, gisu slun kana gisu da smliq kana hini sayang ga. Ni sayang do su ta qmita kana knkla ta kari rudan Kito o, ni ga huya sa ka kari rudan suxan hug, ni quri saw pntriyan kida. Ni quri saw pntriyan sa siida o, asi ka pniqun ka hlama ksun. Hlama nii o, kika pusu balay Truku o, qbi Truku, hlama Truku, ma ksun hlama Truku ka nii hug, ni qtay ta mina gaya suxan Truku ga. Mtaqulun saw mha mstrung siida ka risaw ni uwa sa siida uri o, ita na pluan kana ka lutut ha, ni iyah supu mkan kana pntriyan hini sayang, ni iyah mang kana hiyi siyang, ni aji do, hiyi siyang baraw do, ita pniqan kingal hlama ha. Ni quri saw risaw hiya sayang do, ida miyah dmayaw kana, qita kiya ka sun ta, qita ga miyah qita phngak kana quri saw babuy kiya han ha, prngat kana babuy ga. Ni kuyuh do o, uwa hini o, ida miyah plawa quri saw lutut na uri. Ga miyah sapah risaw hini sayang ni, gisu supu mkan kana pntriyan ksun. Manu ki do jiyax mstrung sa siida o, kana da prngat kana hnang ka quri babuy hiya sayang uri o, ni ida snaw kana, risaw kana ka pslaman, ni siida do ida dha saw da phnang kana ka quri babuy hiya ha. Ni o, dka saw gisu plawa sa, quri saw utux rudan kiya o, ni niqan ka magu, gisu mstrung hini sayang, saw nii ka kari, ni bukuy do kika prajing musa masu kana hiyi siyang. Ni ida pzka bi kana ka dana qita masu hiyi siyang hini sayang o. Ni qita saw masu siyang siida o qmada o rudan ga. Mnhaq qdanun ka saw nii hiyi siyang hini sayang hug. Ni gaya ka ni gaya Truku. Sa smiling kana rudan ki minaw. Manu ki do hiyi siyang hini sayang o babaw na hiyi siyang o ida pniqan quri hlama. Ni hlama nii kika pusu bi prngaw da sayang. Manu ka pusu balay prngaw hlama hini hug. Hlama nii o kana saw mha saw gisu mstrung ka mha mdungus hini sayang uri o, tay saw ini tqada, mdngin balay mdka hlama, saw nii ka kari rudan, saw kiya hug, su poda ta sasa samu ni, su ta mbahang kana ka huya sa ka kari rudan, quri knkla, kndsan, ita hlama. Kiya, ita ka Truku suxal ga, qulung mkan babuy, mkan pntean siida o, hlama nii ka hnu balay pusu balay, ini do ungat ini. Nii ka tay masu siyang siida do, dapha ta ka babaw kiya pniqan siyang ni, su sapah, saam ka sapah. Manu ka pusu niya, nii o, mstrung siida ga hlama nii ga, tay saw mha yasa mdngi ka hlama nii, tnikan nii mdngi ka hlama nii do, gnaalu ta ka mdungus sa, mha mdka hlama nii ka mdngi sqapah ini pqada ga. Dui ni dha na hiya do, qulung wada mstrung ka risaw ni uwa ga, mdka hlama nii ka mdngi ini pqada. Ini duwa ka mqqada. Situn muda wada sa diqun msa mstrung ka laqi kuyuh ni snaw ka risaw Truku suxal do. Kingal bi kuyuh, kingal bi snaw. Ini bi duwa ka mqqada, gaya ka saw nii. Kika sun imi pusu niya ka sqta ka hlama nii. Kiya, gisu rmngaw balay ka Yuda Bukusi hini sayang Yuda Dangaw hiya. Ni gaya ta Truku suxal asi ka niqan ka saw nii hlama ksun. Ni wada ta mbahang saw nii kari rudan sa siida uda, uda ta klaun hari, uda ta klaun hari ta. Ni hlama ma pusu balay stman ita Truku ha. Teta qto kumsa ta mkan pntriyan siida. Ni quri mstrung siida. Ma mgay bi hlama ka quri saw ga mstrung ruwan sapah hini. Ni bukuy nii do yasa klaun ta balay rudan o wada ungat hari uri da rudan da hiya. Ungat hari ka quri saw rudan uri da ka quri saw alang ga. Ni knkla ta ngalan ta kari rudan uri do huya ta sun smkun hari ni aji slxan ki do o. Nasi niqan jiyax namu, nasi saw niqan rudan ka sapah namu sayang uri hmuya hug. Ngali kana ka hnang na ni, teta hari psdiyun kana ka kari ta hni si rudan hini sayang, kika pusu balay o, ni mhuway balay, niq msakula alang siida o, dmdudun balay ka Yuda Dangaw uri, aji do quri mtabu, cingcing san hini sayang, ni kika niqan ka saw nii pqtaan ta, ka huya sa ka kndsan ita Truku suxal ha, poda saw kari rudan. Sangay ta cicih ni iyah ta kiya duri hug.